Bueno amigos, un video más sobre fonética, nuevamente acá con referente al sonido de la U. Este sonido que vamos a trabajar hoy día es un sonido bastante usado en inglés y es un sonido natural de la U. Es importante recalcarle que siempre, como siempre he dicho, vemos acá el enunciado o la explicación de bajo qué contexto cada vocal suena, y es importante que tomemos esto en consideración porque será la clave para nosotros poder pronunciar sin ningún problema. Así es que tienen que tener eso en cuenta. No obstante, nuevamente invitarles a que se suscriban a mi canal los que no lo han hecho, que le den like, que compartan con sus amigos, familiares, que activen la campanita de notificaciones para que cuando suban video le pueda llegar sin ningún tipo de problema. Así es que sin más que abundar, vamos a comenzar con la explicación de este sonido tan importantísimo como es el sonido natural de la U en inglés. Entonces, como vemos acá, dice segundo sonido de la U. Segundo sonido de la U. Y la explicación dice, o el enunciado dice, adquiere su sonido natural, es decir, U, cuando está entre dos consonantes seguidas de vocal y cuando está o va seguida por otra vocal. Repito nuevamente para ustedes, tengan esto muy en cuenta, porque vuelvo y rectifico, de qué tan claro ustedes tengan este concepto acá arriba, este enunciado bien definido. De eso dependerá que además de que yo le pronuncio las palabras, ustedes puedan pues adquirir por sí mismo el concepto que le dará como resultado la autonomía para ustedes poder pronunciar cualquier palabra sin ningún tipo de problema. Pero deben tener eso en cuenta. Este concepto que está aquí arriba, que es la definición de por qué suena cada vocal, deben tenerlo muy en cuenta y aprenderse cada definición que pongo en los videos. Entonces, repito nuevamente para que lo tengan bien en cuenta. Adquiere su sonido natural, es decir, U, cuando está entre dos consonantes seguida de una vocal y cuando va seguida de otra vocal. Eso es algo claro que tenemos que tener en cuenta para que nosotros podamos pronunciar sin equivocación, como está acá en los ejemplos siguientes. Y vamos a pronunciar para ustedes, así que presten mucha atención y traten de hacerlo en casa, repetir lo más que puedan. Vamos a pronunciar para ustedes. Music, music, mute, mute, cute, pure, cure, Julius, Julius, due, rescue, barbecue, build, lute, nude. Si nos enfocamos o vemos lo que dice acá el enunciado, acá se cumple, se cumple. Por ejemplo, dice cuando está entre dos consonantes seguidas de una vocal. Si nos fijamos, acá la U está entre dos consonantes seguidas de una vocal, que es la I. Acá está entre dos consonantes seguidas de una vocal, que es la E. Y sucesivamente, igual acá, entre dos consonantes seguidas de E. Acá se cumple la segunda regla, que es cuando dice cuando va seguida por otra vocal. Aquí va seguida por la E, por lo usual por la E. Tengan eso en cuenta para que puedan pronunciar sin equivocación. Entonces vamos a pronunciar nuevamente para ustedes. Music, mute, cute, pure, cure, Julius, due, rescue, barbecue, build, lute, nude. Pronunciamos nuevamente para ustedes. Music, mute, cute, pure, cure, Julius, due, rescue, barbecue, build, lute, nude. Nuevamente para ustedes.
music, mute, cute, pure, cure, dubious, due, rescue, barbecue, built, lute, nude. Vamos a pronunciar una última vez y luego vamos a dar la traducción al español. Music, mute, cute, pure, cure, dubious, dude, rescue, barbecue, built, lute, nude. Music, música, mute, mudo, cute, hermosa, pure, puro, cure, cura, dubious, obediente, due, adecuado, rescue, rescatar, barbecue, barbacoa, built, encima, lute, cubrir, nude, desnudo o con poca ropa. Repito para ustedes. Music, música. Mute, mudo. Cute, hermosa. Pure, puro o pura. Cure, cura. Dubious, obediente. Due, adecuado. Rescue, rescatar. Barbecue, barbacoa. Built, encima. Lute, cubrir. Nude, desnudo o con poca ropa. Este ha sido el sonido número 2 de la vocal U. Para que muchos comprendan, usted quizá no va a entender al principio de esto si no sigue los demás videos. En los demás videos hay ideas ya un poquito más alcanzadas y a medida que usted se vaya familiarizando con todos los videos que están ahí, van a poder entender cada video que suba. Si no buscan los demás videos que están ahí, es posible que esto para ustedes se torne un poquito difícil porque vamos por la U, perdón, pero ya anteriormente habíamos hablado de la A, que es comenzamos con la A explicando de la A. Entonces ya estaríamos terminando relativamente lo que es con las vocales. Claro que vamos a seguir con las consonantes, dando las explicaciones del lugar. Mi recomendación es que busque los videos que están ahí y comiences a verlo. Otra recomendación es, antes de terminar, es que te suscribas a mi canal, que le des like, que comparta con todo lo que tú puedas, actives la campanita de notificaciones y que deje tu comentario, deje cualquier tipo de pregunta que quieres que trabajemos con ustedes. Así es que, sin más que abundar, será hasta un próximo video.